창세기 6장 14절입니다. It's Genesis chapter 6 verse 14. 합독합시다. Let us read together. 너는 고페로 나무로 너를 위하여 방주를 만드는데 그 안에 칸들을 막고 역청을 그 안팎에 칠하라. 여러분들 이 복음으로 각인 뿌리 체질돼야 되겠습니다. So all of you must have your imprints roots in nature within this gospel. 부탁입니다. 요 전쟁하세요. So I truly make this request. Have this battle. 여러분들이 태어나면서 한 가지 병을 가지고 태어나요. And so when all of you were born, you're born with one disease. 그게 뭡니까? And so what is that? 요거란 말이요. It's this. 창세기 3장의 병을 가지고 태어나요. All of you are born with the disease of Genesis chapter 3. 예, 여러분들 이미 태어날 때부터 이 병을 앓고 태어난단 말이에요. And so already when you were born with this disease. 예, 창세기 3장에 걸린 한자로 태어난단 말입니다. And so you're born as one individual who possesses the disease of Genesis 3. 자, 그래서 여러분들 이 매일 복음 붙잡고 복음으로 힘을 못 얻으면요, 날이 가면 갈수록 나도 모르게 이 병에 자꾸 걸려가요. And so that is why if you're not able to hold on to this gospel and to be truly strengthened by this gospel daily, then without you even knowing, you're more diseased in this disease. 매일 복음을 나의 답으로 나의 힘으로 누리면서 이 복음을 각인 뿌리 체질시키지 않으면요, 날이 가면 갈수록 내가 이 병이 깊어진다니까요. If you're unable to hold on to this gospel as your power and your strength and enjoy this every day, then without you even knowing, you're more diseased within this Genesis 3. 그러면 사람이 이상해져. Then people become strange. 어른이 되면 될수록 영적으로 많은 생각과 마음이 성숙해야 되잖아요. And so the more you grow up and the more you become an adult, your thoughts and spirituality must mature. 여러분들 반대야. But it's the opposite. 날이 가면 갈수록 영적으로 다운되고 황폐해져 가고요. The more you grow up and the more that days go pass by, your spiritual state becomes more desolate. 생각과 마음은요 탁 좁아져 가고요. And your thoughts in your heart are narrowed. 개서 렘넌트한테 꼰대 소리 듣는 겁니다. And that is why you hear the sounds of boomer from remnants. 예, 여러분들 창세기 3장 병 누구나 걸려 있다니까요. And so anyone who has been caught by this disease of Genesis 3. 그래서 창세기 3장의 병을 치유하려면 어쩔 수 없어요. 여러분들이 그리스도 복음으로 각인돼야 된다니까요. And that is why in order to heal this disease of Genesis 3, there's no other path but for you to be imprinted within this Christ. 답이 없습니다. And there is no other answer. 자, 그러면 요 창세기 3장의 병에 걸려 있는 사람과 이 그리스도로 각인돼 있는 사람이 어디가 다를까요? And so what would be the difference between a person who is truly diseased by Genesis 3 and a person who is imprinted with Christ? 어디서 차이가 날까요? Where is the difference? 어디서 달라질까요? And where do they differ? 평상시는 모른다니까요. And so in their daily lives, they're unaware. 어디서 딱 표가 나냐? But where do you see the difference? 근데 어디서 차이가 딱 나냐? And where do they differ from one another? 이때 딱 달라집니다. And so at this time, they become different. 뭐요? What is it? 문제 오죠? When problems come, 이때 달라져요. at this time, they change. 진짜라니까요. It's true. 사람과 갈등 딱 만나죠. 생기죠. And so when they have or face conflicts with other people, 이때 창세기 3장에 병 걸린 사람과 그리스도로 각인 뿌리 체질된 사람은요, 선택이 달라. at this time, the decisions that a person who is diseased by Genesis 3 and a person who is imprinted with Christ make are different. 여러분들에게 여러 가지 크고 작은 어려움이 올 수 있습니다. And so there may be big or small difficulties that come your way. 예, 여러분들이 살다 보면 이런저런 여러분들이 사건과 일을 만나기도 합니다. And as you live your life, you meet many works and incidents. 이때가 달라진다니까. But at this time, they differ. 창세기 3장에 병든 사람, 창세기 3장으로 각인 뿌리 체질된 사람은 이때 어떻게 하냐? A person who is diseased by Genesis 3 who has their imprints and natures within this, what do they do at this time? 문제 오죠. When problems come 사람과 갈등 만나죠. and they face conflicts with other people. 여러 가지 사건과 어려움을 딱 겪죠. And they endure many hardships or incidents. 적십니다. It's at once. 막바로입니다. It's right away. 여기로 딱 여기 잡혀버려. They're caught by this. 하나님 없어요. There is no God.
그럴 수밖에요. Because there is no other choice for them. 창세기 3장의 병에 걸린 사람은요. 하나님이 희미하다니까요. A person who's diseased by Genesis 3, their God is very faint. 그러다가 외웠다고죠. And so that is why when these problems come, 무슨 하나님이요? so where is 무슨 God? 하나님 계획요? So where is God's plan? 막 바로 불신하고 잡힙니다. So right away they're caught up by their unbelief. 그래가지고요 불신앙에 여러분들이 잡혀서 막 바로 사단에게 무릎 꿇습니다. And that is why being caught up by their unbelief, right away they kneel down to Satan. 막 바로 사단에게 여러분들이 쏜다니까요. And they're deceived by Satan right away. 그래서 어떻게 됩니까? And so then what takes place? 문제는 전부 답인데 And so our problems are answers. 내가 답 쪽에 있어야 되잖아요. And so you must be on the side of seeing the answers. 문제 안에 있어. But you're within the problem, 그죠? right? 내가 다른 사람하고 갈등이 오고 여러분들이 뭡니까? 뭐가 트러블이 오면요. 그 사람이 아니라 나를 갱신시키는 시간표라. And so when you meet incidents or conflicts with other people, it's not looking towards them, but it's a time for you to have renewal. 근데 나를 갱신시키는 축복 속에 있지 않다니까요, 내가. However, you aren't within the blessing of renewing yourself. 더 깊은 갈등 속으로 들어가. You enter within a deeper conflict. 예, 요 갈등을 더 깊이 들어가요. And you enter into that conflict deeper. 그 갈등을 또 다른 사람한테 전달해. And you relay this conflict to other people. 이게 사람이 실수하죠. And so that is why people make mistakes. 사람 잘못하죠. And people may do wrong. 예, 그러면 내가 하나님이 된다니까요. But you must believe in God. 내가 하나님 돼서 잘잘못 따지고 있습니다. But you become that God and you're saying what is right and what 막 is wrong. 비난합니다. And you criticize them. 막 비판합니다. And you talk about them behind their backs. 그걸 또 막 다른 사람한테 전달합니다. And you relay those words to other people. 창세기 3장에 병 걸린 사람이라니까요. And so this is the person who is diseased by Genesis 3. 내가 안 그래야지 한다고 되는 게 아니에요. And it's not something that's done when you say, I shouldn't be doing this. 이미 이 병에 걸렸기 때문에 그는 정상이라. Because you're already diseased by this disease in itself, that is normal for you. 여러분들 눈에 보이지 않는 감기 바이러스에 걸리면 내가 그 감기 바이러스에 걸렸다는 증거로 여러 가지 여러분들 증상이 나타나잖아요. And so when you have the cold or flu virus within you, as a result, you have many effects that come to you. 아니 내가 아무리 사람을 이해하려고 하고 수용하려고 하고 초월하려고 해도 나는 이미 창세기 3장의 병에 걸려 있어요. So no matter how much you try to understand, accept, and transcend other people, you've already been diseased by this disease of Genesis 3. 내가 하나님이야. And you are God. 내가 막 판단하는 거요. And you yourselves make those decisions. 네, 내가 그 사람의 실수 잘못 다 따지고 되는 겁니다. And looking at those wrongdoings of other people and their faults, you judge them. 혼자 시험 들고요. And so you fall into 혼자 trials on your own. 갈등하고요. And you have conflicts on your own. 정죄했다가 And so you criticize them. 안 되니까 이제 여러분들 이거를 견딜 수 없으니까 여러분 다른 사람한테 막 같이 비난하는 거예요. And you begin to curse them. And because you're unable to endure this on your own, you criticize them with other people. 창세기 3장의 병 And so the disease of Genesis 3. 전부 창세기 여러분들이 병에 걸린 환자들이라. And so all of you entirely are patients of this disease of Genesis 그것도 3. 중환자들이에요. Especially you are the patients. 응급실 가야 해. You must go to the emergency room. 수술해야 된다니까요. And you must have surgery. 그 정도로 여러분들이 지금 이 병이 깊이 들어가 있어. So to that extent has this disease been deeply imprinted in you. 예, 여러분 이제 어려우면 어쩌고만. And so you have a small conflict that comes to you. 예, 이런저런 사건 만나죠. And you meet all sorts of incidents. 예, 이런저런 일 터집니다. And many works or accidents take place in your life. 하나님 주시는 굉장한 기회잖아요. But that is a tremendous opportunity that God has given to you. 기회가 아니야. But that is not your opportunity. 절대 나한테 기회 안 된다니까요. And absolutely this will not be made as your opportunity. 예. 요 사건, 여러 가지 일, 여러 가지 어려움 속에서 여러분들이 어떻게 하냐? 나를 더 어렵게 만들어. Within these incidents, within these difficulties, and everything that comes to you, you make it more difficult for yourself. 굉장한 여러분들이 손해가 되는 선택을 한다니까. And you make the choice that brings you so many disadvantages. 나를 죽이는 선택을 해버려. You make the choice and decision that kills you. 나를 무너뜨리는 선택을 해버린다. You make the decision that breaks you down. 나를 사단에게 제물로 갖다 붙이는 여러분들 갖다 바치는 선택을 해버린다니까. You make the decision of giving yourself as sacrifice to Satan. 그게 어떻게 합니까? So then what takes place? 문제, So problems, 갈등, conflicts, 어려움. and difficulties. 요 속에서요. 내가 굉장한 데미지를 입는 거예요. And from within these, you receive tremendous damage. 영적으로 굉장한 데미지를 입는 거예요. And spiritually, you receive that damage. 오히려. 그죠? 이게 축복인데 오히려 답이라는데 오히려 나는 데미지를 입어.
And so rather they say that these are blessings and answers, but you are receiving damage from these. 갈등은 나를 갱신시키는 하나님의 축복이라는데 나는 오히려 생각과 마음에 굉장한 데미지를 입고 So it's said that conflicts are the way to see God's absolute plan and His opportunity, but you're receiving damage in your hearts and your mind. 어려움은 하나님이 나를 여러분들이 성장시키는 굉장한 기회라는데 나를 무너뜨려 버려. They say that difficulties are the tremendous opportunity to develop and mature yourself, but you are breaking yourselves down. 여러분들이 뭐가 재앙이에요? And so what is a true disaster? 이게 재앙이야. This is the disaster. 뭐처럼 뭐가 재앙이에요? Truly, it is so. What else is a disaster? 아니 여러분들이요. 요거를 전부 내가 불신앙에 빠져서 사단과 손잡고 재앙으로 만들어버려. And so holding hands with Satan and falling into unbelief, you make all of these and turn them into disasters for yourself. 치유해야 해요. And so you must heal this. 그러니까 여러분들이 나를 치유하세요. And so all of you must heal yourselves. 그죠? Right? 진짜 여러분들이 그러나 이 그리스도의 복음이 각인 뿌리 체질되면 어떻게 됩니까? But truly, what happens when this gospel of Jesus being the Christ is truly imprinted, rooted, and made as your nature? 이때 달라. So at this time, it's different. 이때 다르다니까요. During these times, it's different. 이때 뭡니까? And at these times, what do? 기도로 이 속에서 하나님의 계획을 찾아낸다니까요. Through prayer, within all of these, you are able to find God's plan. 그죠? Right? 그리스도 붙잡고 말씀 속에서 답을 찾아낸다니까요. Holding on to Christ within the Word, you're able to discover His answer. 그래서 요걸로 가지고 하나님이 내게 주신 증거를 찾아내. And that is why from these, you're able to find God's evidence that He has given to you. 하나님이 이걸 통해서 나에게 주시는 증거가 있단 말이에요. There's an evidence that God has given to you through these incidents. 증거를 찾아내는 거요. And you're able to discover that. 그래서 나를 여러분들이 증인으로 세우는 겁니다. And so that is why you're able to raise yourself as the witness. 그리스도 복음이 각인된 사람은요, 요때 안 무너진다니까요. A person who is truly imprinted with the gospel of Christ, they do not fall down 안 in these situations. 속는다니까요. They aren't deceived, 그죠? right? 오히려 여기서 증거 찾아낸다니까요. But rather, from within these, they're able to discover the 증거 evidence. 붙잡는다니까요. They hold on to that evidence. 전도. It's evangelism. 그래서 오히려 이걸 가지고 나를 증인으로 세웁니다. And with these, you're able to raise yourself as the witness, 그죠? right? 뭐가 문제입니까, 진짜로? And so truly, what is the problem? 왜 이렇게 됩니까? And so why are you made like this? 이 기도, 말씀, 전도는 그리스도 안에 있는 큰 세 가지 비밀이에요. This prayer, word, and evangelism are the tremendous mysteries within Christ. 그게 내가 그리스도로 각인됐어. And so you're imprinted with Christ. 당연히 말씀, 기도, 말씀, 전도 매일 찾아서 누린다니까요. Then absolutely and rightfully, you'll always discover that prayer, word, and evangelism and enjoy them in your life. 자, 이래 되니 어떻게 되겠어요? So when this takes place, what will happen? 어머, 제발요, 좀 알아들으세요. So all of you must truly understand. 요게 문제, 갈등, 어려움 이게 뭐가 돼요? So these three, problems, conflicts, and difficulties, what do they become? 나를 보좌시키는 플랫폼이 되는 거예요. They're made into the platform of establishing the throne in you. 이해됩니까? Do you understand? 요게 복음이 각인된 사람이라. And so this is the person who's been imprinted with the gospel. 나를 보좌시키는 플랫폼을 만들어 버린다니까요. You make and form the platform of establishing the throne in you. 그리스도로 각인된 사람은 이걸 가지고 나를 보좌시켜 버려. And a person who's been imprinted with Christ, with these, they establish a throne in themselves. 그리스도로 이 복음으로 각인 뿌리 체질된 사람은 문제, 갈등, 어려움이 전부 나를 보좌시키는 플랫폼이 돼요. A person who truly has the imprint of Christ and the gospel within all these difficulties, problems, and conflicts, they're able to make the platform to establish a throne in them. 창세기 3장에 여러분들 병 걸린 사람은요. But a person who's been diseased by Genesis 3, 반대예요. it's the opposite. 이게 전부 뭐 되는 줄 아세요? Do you know what all these become? 왜? 사탄의 플랫폼이 돼요. They become the platform of Satan, 그죠? right? 불신앙의 플랫폼이 돼요. They become the platform of unbelief.
거꾸로니까요. And so it's in the opposite sense. 재앙의 플랫폼이 돼. They become the platform and make the platform of 아니 disasters. 뭐가 문제입니까? And so then what is the problem? 아, 왜 복음이 필요해요? So why are you in need of the gospel? 왜 복음이어야 해요? Why must it be the gospel? 왜 렘넌트한테 계속 복음을 이야기합니까? Why do we continue to speak of the 아니 gospel 여러분 안 되잖아요. to remnants? Because it's not 아니 taking 창세기 place. 3장이 안 믿어진다고 칩시다. And so let's say that you aren't believing in Genesis 3. 실제 나는 이렇잖아요. But realistically, you're in the state. 여러분들이 아무리 나는 암 안 걸려서 한다 하더라도 여러분들이 암이 걸려있다, 암 덩어리가 있다, 암 환자예요. So no matter how much you deny the fact that you are a cancer patient, if you have that cancer cell within you, then you are a cancer patient. 아, 나 괜찮아, 나 안 아파. And so you can say, I'm okay, it doesn't hurt. 나 암 환자 아니야. And so I'm not a patient to cancer. 나 괜찮아. I'm okay. 그런데 암 환자 아닙니까? But even saying that, are you still not a cancer patient? 그대로 좀 어떻게 돼요? And what happens when you go in 죽어. that same way? You will die. 그죠? Right? 나 창세기 3장 몰라. And so I'm not a 안 cancer 믿어져. patient. I don't believe it. 그렇다고 해서 여러분들 이 병이 없는 게 아니란 말이에요. Even if you say that, that doesn't mean that you don't possess this 이 disease. 병을 가지고 있다니까요. All of you have this disease 이 병 within you. 가지고 있다가 이 창세기 3장의 정상이 언제 나타나냐? 요때 나타난단 말입니다. And having the disease within you and being within Genesis 3, when does it reveal itself? In these problems. 그때는 여러분들이 그럼 어떻게 되는지 아세요, 여러분들이? And at that time, do you know what happens to all of you? 계속 창세기 3장의 병을 가지고 여러분들이 요 속에서 계속 이렇게 되면 어떻게 돼? So what happens when you possess the disease of Genesis 3 and continue to be within this, in this state when problems come to you? 여러분들 영적 문제 옵니다. Then all of you will have spiritual problems come. 여러분들 생각과 마음에는 상처 가득 차요. In your thoughts and your heart, scars will be filled. 원망 가득 차요. And resentment, it'll be filled. 불평, 불만 그것밖에 없어요. And all you have to do is criticize and to complain, 그죠? right? 여러분들 삶은 다 무너져요. And all of your lives will be crumbled. 뭐 답을 잡으라니까요. And so all of you must hold on to the word. 진짜 그리스도 각인시키세요. And the answer, truly imprint Christ. 아니면 답 없습니다. Other than that, there is no other way, 그죠? right? 자, 그리스도로 각인 뿌리 체질되면 어떻게 돼요? So what happens when you are made to have your imprint signature within Christ? 자, 이게 전부 나를 보좌시키는 플랫폼이 돼요. So all of these become the platform to establish the throne in me. 다른 사람을 보좌시키는 플랫폼이 돼. It becomes the platform to establish the throne in others. 내 현장을 보좌시키는 플랫폼이 돼. It becomes a platform to have the establishment of the throne in my field. 그럼 어떻게 돼요? So then what takes place? 요 문제, 갈등, 어려움은 뭐가 돼요? What happens when these problems, conflicts, and difficulties come? What are they made into? 나로 하여금 237로 가는 길이 되게 만들어요. Through me, it becomes a path to go towards the 237. 그리스도로 각인 뿌리 체질된 사람은요, 문제, 갈등, 어려움 전부 237로 가는 길이라. A person who truly has their imprint signatures within Christ, when problems, conflicts, and difficulties come, they all become the path to go towards the 237 nations. 왜요? Why? 237 살림 메시지가 여기서 다 나와. Because the message to save the 237 nations come from here, 그죠? right? 여러분 이 그리스도 복음이 각인 뿌리 체질된 사람은요, 이게 어떻게 돼요? 나를 치유시키는 길이 된다니까요. So a person who truly has the gospel of Christ as their imprint nature, what happens when these three come to them? It becomes a path to healing. 전부 병자예요. So they're all patients. 전사님도 병자고요. I'm a patient myself. 여러분들 보면 전부 병자라. And looking at all of you are patients as well. 진짜 희망 없어요. So there's truly no hope. 그리스도 말고는 답이 없어. Without Christ and other than Christ, there is no other answer. 여러분 그리스도로 이 복음으로 각인 뿌리 체질되면 어떻게 돼요? So what happens when you truly have your imprint signatures within this Christ? 이게 This. 전부 나를 서밋으로 만드는 길이에요, 길. All of these become the path and the way to make me and raise me as a summit. 왜요? So why? 요 답 났으니까. It's because you come to this answer. 그리스도가 다 끝냈다는 것 답이 났으니까. You've come to the answer that Christ has truly finished everything. 그래서 문제 아니라는 거 아니까. And so that's why you know that it's not a problem. 여러분들이 이게 지금 이 창세기 3장이 안 뚫리면 안 돼요. And so all of you cannot have this Genesis 3 unblocked from you. 자, 그러면 답을 내립시다. 우리가 지금 창세기 3장 15절을 가지고 이제 마지막으로 정리합시다. So then let's come to our answer with Genesis chapter 3:15. We're coming to our final conclusion. 자, 그러면 내게 진짜 문제는 뭘까요? So then what is my true problem? 이게 문제일까요? Is this truly a problem? 문제 아니라는 결론이야. It's not a problem, and that's your conclusion. 문제 아니잖아요. It's not. 전부 축복이네. They're all entirely blessings. 전부 응답이네. And they're all answers, 그죠? right?
그러면 진짜 문제가 어디 뭐예요? So then what is the true problem? 진짜 문제는요. 내가 어디에 있느냐. The true problem is where you stand. 이게 진짜 문제예요. That's the true problem. 이게 모든 것을 좌우해. And this changes everything. 그래서 하나님이 예찬이한테 처음부터 물었다니까요. And that is why from the very start God asked to Yechan. 예찬아, 네가 어디 있느냐? He asked you, where are you? 예찬아, 너 진짜 질문해봐. So truly ask yourself this question. 네가 어디 있느냐? Where are you? 창세기 3장 사건으로 완전히 무너진 아담 하와에게 제일 먼저 하신 이야기가 뭐냐? 아담아, 네가 어디 있느냐? The very first words God said to Adam and Eve, who had been completely broken down from the incident of Garden of Eden, God called out to them and asked, where are you? 이게 답니다. So this is everything. 자, 창세기 3장 15절을 한번 정리를 해봅시다. And so let's organize Genesis 3:15 just once. 이게 답이에요. 이게 질문이지만 이게 답이에요. And so this is the answer as well as your question. 에? 내가 여기 있는 게 아니에요. And so you're not within this. 내가 여기 있느냐, 내가 여기 있느냐에 따라 이게 달라진다 이 말입니다. Depending on whether you're within the disease of Genesis 3 or within Christ and His gospel, it depends on where these problems come. 실제로 나는 요 속에 있는 게 아니라니까요. Because realistically, you're not within these problems, 그죠? right? 이게 나한테 온 거지. And so these problems have come to you. 내가 이 속에서 살고 있는 게 아니란 말이야. But you're not living within this problem. 실제로 내가 살고 있는 거는 내가 영적 존재이기 때문에 여기 안에 있냐 여기 안에 있냐입니다. But because you're a spiritual being, realistically, where you're living in, or rather the disease of Genesis 3 or Christ. 이게 얼마만큼 다냐? And so how much is this everything? 자, 하나만 해봅시다. So let's just say one thing. 이라고 넘어갑시다. And let's go over this. 선악과를 예를 들어 봅시다. So let's give the example of the tree of knowledge of good and evil. 자, 왜 창세기 3장이 하나님 보시기에 모든 문제인지 확인을 해보자고요. And so let's confirm why God sees Genesis 3 being all problems. 왜 하나님은 이 창세기 3장만 문제로 삼았는지 확인을 해보시자고요. We must confirm and see why God has made all problems only in Genesis 3. 예찬이는 다 문제야. 이거 문제야. And so all things are a problem for you. 이것도 문제야. Even this is a problem. 이것도 문제야. This is a 이거 problem as 문제만. well. 이것만 문제 아니야. But only that, you being in Genesis 3 is not a problem for 이게 you. 내 문제로 안 보인다니까요. You don't see this being your problem. 그러니 이게 내 답이 안 되죠. That is why Christ is not your answer, 그잖아요. right? 근데 선악과를 보자니까요. 선악과를 가지고 창세기 3장 이전과 이후를 봅시다. Let's take a look at the tree of fruit and knowledge of good and evil, and let's see before that 선악과 왜 incident and after. 주셨어요? Why did He give us this tree? 창세기 2장 17절요. In Genesis 2 verse 17. 이 선악과를 따먹는 날에는 네가 정령 죽을 것이다. For when you eat from this tree, you will truly die. 그 말은 네 죽이겠다 이 말이 아니잖아요. So this is not saying that I'm going to kill you. 내가 예를 들면 선악과를 따먹었습니다. Let's say that I ate fruit from the tree of knowledge of good and evil. 그럼 뭘 어긴 거예요? So then what did you break? 네가 이 선악과 따먹는 날에는 정령 죽으리라. 그 하나님의 말씀을 안 믿은 거 아닙니까? It means that you did not believe in the words of God when He said, "From when you 안 eat from 믿었기 it, 때문에 따먹은 거 아니에요. you will surely die." And because you didn't believe it, you ate from that 그 tree. 하나님의 말씀을 놓친 거 아니에요. You lost hold of God's word. 놓쳐서 따먹은 거 아니에요. And because you lost hold of that word, you ate fruit from that tree. 하나님 말씀을 안 믿었다는 거는 누구를 안 믿는 겁니까? So not believing in the word of God, who doesn't mean that you're not believing in? 하나님을 안 믿는 거 아니에요. It means that you're not believing in God and Himself. 하나님의 말씀을 놓쳤다는 건 누구를 놓쳤다는 이야기예요. So losing hold of God's word, what does it mean you 하나님을 lost hold of? 놓쳤다는 거 It means you 아닙니까? lost hold of God, 그죠? right? 그러면 여러분들이 선악과 따먹는 날에 네가 죽는다 이 말은 뭔 말이에요? So what does it mean when He says, when you eat from the tree of knowledge, you will surely die? 넌 나의 형상으로 만든 영적 존재야. It means that you are in my image and you 넌 are 나와 함께 살아야 해. a spiritual being and you must live with me. 그래야 행복해. Only then are you happy. 그래야 힘을 얻어. And only then are you 그래야 strengthened. 치유돼. And only then can you be 그래야 healed. 살아나. And only then can you be 그래야 revived. 성공해. And only then can you 그래야 have success. 응답받아. And only then can you 그래야 have answers. 건강해. And only then can 그래야 you be 세계 healthy. 살려. And only then can you save the world. 넌 나랑 살아야 돼. You must live with 넌 me. 나랑 죽으면 죽어. And if you live without me, 병들어. you'll die. 사단에게 당해. You'll be diseased and you'll be a target to 세상 Satan. 따라가야 돼. You must follow in the world. 무능해야 돼. And you have to be powerless. 무기력해야 돼. And you have to be lethargic. 응답 못 받아. And you have to have no answers. 행복하지 않아. And you're unhappy. 늘 상처 입어야 돼. And you always have to receive 되는 거 scars. 없어. And there's nothing that takes place 그러니까 for 넌 you. 나와 함께 살아야 돼. And that is why you must live with me.
그 말이에요 이거. And so this is what it symbolizes. 너 나 떠나면 죽어 안 돼. 안 돼 이 말입니다. If you're separated from me, if you leave me, that can't take place. You will 떠나지 die. 말라 이 말입니다. It's saying, do not leave me. 넌 나를 만나라 이 말입니다. It means you must meet with me, 그죠? right? 그게 왜 선악과야? And so why is that the tree of 왜 knowledge of 하나님 good and 이름을 evil? 선악과라 지었을까요? So why did God give the tree the name of the tree of knowledge of good and evil? 하나님의 최고의 선은 뭔지 아세요? Do you know what the greatest good of God is? 여러분들 실수하면 또 괜찮아. And so even if all of you make mistakes, it's okay. 여러분들 실수한 것 때문에 내가 하나님 붙잡는다. 최고의 선. So if you make a mistake but look towards God through that mistake, that is the greatest good. 내가 실수도 안 해. But you don't make a mistake. 근데 하나님 안 붙잡아. But you don't hold on to God. 최고의 악. That is the greatest evil. 하나님 알고 하나님 믿고 하나님 만나는 게 하나님 보시기엔 최고의 선이에요. Knowing God, meeting God, and being with God, that is the greatest good in God's eyes. 최고의 악. And what is the greatest 하나님 evil? 떠나 사는 겁니다. It is living apart from 그래서 God. 죄인이에요. And that is why you're a sinner. 뭘 해결해야 해? What must you repent? 내 자범죄를 해결합니까? You must not repent your, 여러분들 죄인이라니까요. the sins that you commit, but you are a sinner in itself. 그렇죠? Right? 임주원 죄인이라니까. And so Chuon, you are a sinner. 맞죠? 오해찬 죄인이라니까. Right? And so Yechan, you are a 강찬영 sinner. 죄인이라니까. And Chanang, you are a sinner. 그래서 선악과입니다 이름이. And so that is why the name of the tree is the tree of knowledge of good and evil. 자 이걸 어디에 뒀어요? And so where did he place this? 동산 중앙에 뒀잖아. He placed this in the middle of the garden. 그죠? Right? 그래서 여러분들 요 선악과를 가지고 봅시다. And so let's take a look looking at this tree. 자, 창세기 3장 이전에는 이 선악과가 뭐였어요? And so before the incident of Genesis 3, what was this tree of knowledge? 이래 가지고 하나님이 선악과를 주셔서 왜 선악과 주셨어요? And so God gave us this tree of knowledge of good and evil, but why did he grant us this tree? 아담하고 어딜 가든 이게 보여 선악과가. So wherever Adam and Eve go, they're able to see this tree of knowledge. 그래서 뭐 하는 겁니까? And so what do? 하나님의 형상을 내 영혼에 이렇게 해서 계속 하나님이 각인시키는 거예요. And so in this manner, God is continuously imprinting the image of God into their image. 내 영혼에 하나님의 형상을 각인시키는 굉장한 하나님의 방법이었다니까. So this was a tremendous method of God to imprint God's image within their souls. 그죠? Right? 어디 가나 이거 보여. Because wherever they go, 이걸 they're able 하필 to see 동산 it. 중앙에 뒀다니까. Because it was placed in the middle of the garden. 뭘 하든 보여. So whatever they're doing, they're able to see this tree. 뭔 말입니까? So what does it mean? 창세기 2장 7절. And so Genesis 2 verse 7. 네, 요거 볼 때마다 생각나겠지. So every time they see this tree, they'll be reminded of it. 뭐가요? What? 하나님의 말씀이 Of God's word. 말씀 생각나겠죠. 네. 이 선악과 따먹나 넌 죽어. They'll be reminded of God's word. When you eat from it, you'll truly die. 그러니까 이게 뭡니까? So what is this? 하나님의 말씀을 내 생각과 마음에 뿌리 내리는 굉장한 하나님의 축복이라니까요. It was God's tremendous blessing of rooting down this word within their thoughts and their hearts. 창세기 3장 이전에는 이랬다니까요. And so before the incident of Genesis 3, it was like this. 창세기 2장 1절에서 18절. And in Genesis 2, chapter 2, verse 1 through 18. 이걸 동산 중앙에 딱 뒀어요. And it was placed in the middle of the garden. 뭔 말이에요? So what does it mean? 하나님 계속 메시지 던지는 겁니다. So God is continuously giving you the message. 넌 하나님을 중심으로 두고 살아. So you must live with God being the center of your lives. 하나님이 중심이 되어 살아. You must live with God being your center. 그 말 아닙니까? Doesn't it mean that? 그죠? Right? 하나님과 그래서 어떻게 합니까? 하나님과 함께 사는 것이 삶의 체질이 되도록 하나님이 이 무화과 선악과를 만든 거란 말이에요. And so that is why the reason that God made this tree of knowledge was in order to make the nature of being with God as your life. 야, Right? 아, 예찬아 계속 잔다. Until you keep on sleeping. 제가 왜 이야기를 하는지 알아야 돼요. And so all of you must know why I'm speaking of this. 근데 여러분들 봐. But take a look. 여러분들 이거 안 뚫리면 신앙생활 안 됩니다. If this isn't unblocked through you, then you're unable to walk your walk of faith. 창세기 3장 사건이 터졌어. And so the incident of Genesis 3 arose. 뭘 갖고 걸어요? And so with what do you walk with? 요걸 갖고 걸었잖아. They walked with this, 선악과. with the tree of knowledge of good and evil. 요거 갖고 걸었어요. And with this they walked. 여러분들이 사탄이 선악과를 가지고 어떻게 했죠? But however, Satan, utilizing the tree of knowledge, what did he do? 야 이거 진짜 따먹지 말라 했냐?
So he asked, did he truly tell you to not eat from this tree? 이거 다 먹으면 진짜 죽는다냐? Did he say that you will surely die? 뭘 집어넣어요? What did he place in? 불신앙을 확 집어넣어. He placed in unbelief, 그죠? right? 이게 사탄의 수단이야. So this was the method and strategy of Satan. 불신앙을 싹 집어넣는다니까. He placed in and made you have unbelief. 이게 사탄의 방법이라. This is the method of Satan. 자, 이러니 어떻게 되죠? So then what happened? 내가 눈에 보이지 아니하게 여기 있단 말이야. And so unseen to my eyes, I'm within this. 그러니까 요 사탄의 말이 내 귀에 들려. And so that is why these words of Satan are heard in my ears. 하나님 말씀 하나도 안 들려. You don't hear the word of God at all. 예, 안 들려요. You're unable to hear it. 안 들려. You don't hear it. 사탄의 말이 쏙 들어오는 거야. But the words of Satan enter in. 예. 그러니까 여러분들이요, 사탄의 말을 듣고 불신앙에 탁 잡혀서 욕을 받단 말이요. And that is why hearing the words of Satan and falling into unbelief, you saw this tree. 그죠? 그걸 본 거 아니요. 요걸 가지고 듣고 요걸 가지고 본 거 아니요. And so these are your eyes. With your eyes, you were able to see the tree of knowledge, and with your ears, you heard the words of Satan. 보니 부함직도 하고 먹음직도 해. And so you look at the tree, and it seems to give you wisdom, and it seems that you wish to eat from it. 예, 요걸 가지고 탁 생각한 겁니다. 지혜롭게 할 만큼 탐스러워 보여. And so you saw this, and it's desirable for gaining wisdom. 야, 요걸 가지고 선악과를 봤다고요. And so with these, they were seeing the tree of knowledge of good and evil. 사탄의 메시지와 불신앙을 가지고 이걸 봤단 말입니다. They saw the tree of knowledge of good and evil with the words and messages of Satan and unbelief. 이거 똑같습니다. 지금 제가 말하는 거. And so this is what 뭐가 I'm 문제인지를 다시 보세요. truly speaking of, and you must re-see and rethink of what the true problem is. 요게 싹 생각을 잡은 거예요. And so this took hold of their thoughts. 여기에 잡힌 여러분들이 잡혀서 이거를 보고 이거를 생각하니 어떻게 되겠어? And so what happens because they're seeing and hearing and thinking, being caught up by this unbelief? 속겠죠. So they will be deceived. 이래가지고 하나님 떠나는 죄를 딱 보면 And through this, they committed the sin of being separated from God. 이게 전부 이 어마어마한 선악과가 봐요. 선악과는 동일하게 축복이야. And so let's look at it. The tree of knowledge of good and evil is the blessing in the same way. 선악과는 나를 이렇게 하려고 만든 거라니까요. And so the tree of knowledge of good and evil was made in order to make myself in this manner. 이건 변하지 않아. So this essence does not change. 근데 보세요. But take a look. 내가 여기에 빠져버리니까 어떻게 됩니까? But what happens because I fall into this sin? 이게 나를 실패시켜. So this tree of knowledge of good and evil brings me failure. 이걸 가지고 모든 문제를 만들어내는 거예요. And so through this, all problems were created and made. 사단이요. Satan. 예, 뭘 깨버립니까? What did he break down and lead astray? 이래가지고 6가지 관계를 깨버린다니까요. He broke down the 6 relationships. 예? 6가지 관계가 뭐예요? What are the 6 자, relationships? 여기다 적겠습니다. So I write them on top. 하나님과 나의 관계가 깨져버려. He broke down the relationship between me and God. 그래서 영적 문제 옵니다. And so that is why you have spiritual problems come to you. 사람과 내 관계가 깨져버려. My relationship with others are broken. 그래서 정신 문제 오는 거예요. And that is why you have mental illness come to you. 나와 만물의 관계가 깨져버려. You and the relationships between all creation are broken down. 내가 만물을 정복해야 되는데 만물을 따라가. And so I must be the one to conquer over all creation, but you have to follow this creation instead. 그게 우상이에요. And that is your idol, 그죠? right? 현실과 내 관계도 깨져버려. My relationship with present reality is broken down as well. 그래서 육신 문제 오는 거예요. And that is why you have physical problems come to you. 미래가 깨져버려. And your future is broken, 그죠? right? 그래서 내세 문제 오는 거예요. And that is why you have problems of the afterlife. 예. 가정이 깨져버려. And your family is broken. 그래서 후대 문제 오는 겁니다. And that is why you have the problems of posterity coming 자, to you. 이건 결과예요. And so these are the results. 이건 결과라고. These are the results of this. 렘넌트 지도자 이건 결과야. So remnant leaders, this is 이 the 여섯 result. 가지가 다 깨지는 거는 결과라고. These 6 relationships all being broken down is only the result. 뭐가 문제예요? So what is the problem? 창세기 3장요. It's Genesis 3. 지금도 똑같습니다. And so even now it's the same. 잘 봐요. Take a good look. 하나님은 이걸 가지고 우리를 축복하신다니까요. And so God, through this, He blesses us. 우리를 치유하신다니까요. And He heals us.
우리를 서밋으로 And 세운다니까요. He raises us as summits. 이것 가지고 우리를 보좌화시키는 플랫폼으로 만들고 계신다니까요. And through these three, He makes the platform the establishment of the throne in ourselves. 똑같습니다. And it's the same. 선악과가 문제예요. Is this tree of knowledge the problem? 내가 어디 있습니까? Where do you stand? Where are you? 내가 어디 있냐고요. Where are you? 뭐가 진짜 문제입니까? And so what is the true problem? 뭐가 진짜 답이에요, 그럼. And so what is the true answer then? 창세기 3장이 진짜 여러분들 문제로 안 부딪힌다. 요거 여러분들하고 아무 관계 없습니다. If Genesis 3 does not truly hit your heart to be your true problem, then this will have no answer to you. Genesis 3:15. 하나님이 이 짓거리 하는 사단을 바로 꺾었잖아요. And so God truly broke down Satan at once when he was doing these. 알아듣는 축복을 기도합니다. I truly hope you have the blessing to understand. 그리스도가 진짜 답이 되길 기도합니다. And truly pray that Christ will become your true answer. 자, 여러분들은 두 가지 시스템 중에 하나를 가지고 있어요. And so all of you have one system from these two. 여러분들이 요 창세기 3장 속에 있으면 무슨 시스템을 가지게 되겠죠? And so if all of you are within Genesis 3, what system will you possess? 네피림 시스템입니다. 내가 요 안에 있어요. It's the Nephilim system, and you're within this. 나는 이 시스템만 있어. And you're only within this system, 그죠? right? 근데 진짜 그리스도로 여러분들이 답이 난 사람은요. 뭐요? 복음 누리는 시스템 속에 있겠죠. But a person who has truly come to their answer with Christ, then they'll be within the gospel system of enjoyment. 자, 여러분 오늘 확인합시다. So let's confirm today. 나는 어떤 시스템 가지고 있어요? What system do I possess? 나는 어떤 시스템 속에 있습니까? And what system am I within? 간단하게 그림 하나로 그걸 끝냅시다. And so simply with one diagram, let's finish everything. 내가 여기 있다 칩시다. So let's say you're within this. 못 그려도 용서하세요. And so please forgive me if I'm unable to draw this correctly. 여러분들 이해를 시키려니 내가 별짓을 다 한다 지금. And so in order for all of you to understand, I'm using all sorts of methods. 예, 양선빈 머리와 몸입니다. And so this is the head and body of Sienna. 예, 머리는 엄청 크고, So she has a very large head. 예, 이상희쌤 머리입니다. And so this is the head of Sang teacher. 하긴 상희쌤 머리는 크진 않죠, 그죠? But Sang teacher isn't as large. 우리 윤수가 좀 크지, But Yunsu is a little bigger. 그죠? 자, 여러분들 봅시다. And so let's take a look. 내가 요 창세기 3장의 틀 속에 있단 말이에요. So let's say you're within the frame of Genesis 3, 그죠? right? 자, 이러니 어떻게 되겠어? So then what will happen? 내가 창세기 3장의 틀 속에 있다는 거는 이미 내 영적 상태가 어떻다는 겁니까? And so you being within the frame of Genesis 3, what does it already say your spiritual state is like? 여기에 덮여 있다는 이야기예요. It means you're covered by this. 흑암이에요. It's darkness. 그러니 영적 과학이 안 보여. That is why you're unable to see the spiritual science. 영적 존재가 안 보여. You're unable to see the spiritual being. 영적으로 완전 무지한 거야. And completely you're spiritually ignorant. 자, 내가 창세기 3장의 틀 속에 있다는 거는 이미 내 생각과 마음이 어떻다는 겁니까? And so you being within the frame of Genesis 3, what does it already mean your thoughts and your hearts are like? 요 혼돈 속에 있다는 이야기 아니에요. It's within chaos, 그죠? right? 자, 이러니 어떻다는 이야기입니까? And so what does it mean? 내가 영적으로는 분열되어 있다는 거 아닙니까? It means spiritually you have that spiritual division. 근데 여러분들 보면 이런 사람 너무 많은데 본인만 몰라. But looking at all of you, there are so many people like this, but they themselves are the only ones who are unaware. 자, 내가 창세기 3장의 틀 속에 있다는 거는 이미 내 육신의 삶이 어떻단 말입니까? And so you being within the frame of Genesis 3, what does it already see and speak of for your physical life? 전혀 복음 여러분들 못 붙잡고 전혀 예배 안 되는 공허 속에 있다는 거 아닙니까? You're within that void of not having any worship or prayer take place, 그죠? right?
그러면 내가 뭔 말이에요? So then what does it mean? 내가 영적으로 무력하다는 거 아니야. That means spiritually you have no strength. 나는 이미 이 상태라. So you're already within this state. 자, 그러면서 여러분들 어떻게 돼요? And so then what happens? 내가 딱 걸려 있어. And so it's caught by this. You're caught by this. 어디에요? By what? 세 가지 운명이. You're caught by your three fates. 여러분들 잘 보세요. 이거 지금 여러분들 이렇게 되면 네피림 시스템 속에 있을 수밖에 없어요. And so all of you must carefully take a look. If this is taking place for you, you have no other choice but to be within the system of the Nephilim. 어떤 운명에 걸려 있습니까? And what fate are you caught by? 예. 내가 사단에게 붙잡힌 영적 운명이요. It's your 근본 spiritual. 운명에서 못 빠져나와. You're unable to come out of that fundamental fate of that spiritual fate of being caught up by Satan. 창세기 3장의 근본 운명에서 내가 못 빠져나와. So you're unable to come out of the fundamental state of Genesis 3. 과거의 흑암, 상처, 영적 문제에서 내가 못 빠져나와. You're unable to escape from the past spiritual problems, conflicts, and problems. 거기다가 여러분들 가문의 운명이 있습니다. And with this, you have the fate of your family line. 나 여기서 못 빠져나와. You're unable to escape from this. 나 여기 딱 잡혀 있어. And you're caught by this. 자, 여기서 온 여러분들이 습관적 운명이 있습니다. And from here, there's an habitual fate that is formed. 뭐요? And what is that? 내가 계속 나도 모르게 습관적으로 계속 이상한 짓 해야 돼. And without you even knowing, you have to have these strange acts take place. 주기적으로 내가 이상해져. And so you continue to become stranger. 내가 고질적으로 이상한 짓 해. And you do these spiritual things and these strange things out of habit. 여러분들 개인의 영적 문제 딱 잡혀 있단 말이야. And so you're caught by your own spiritual problems. 자, 이러니 어떻게 하겠어요? And so then what will you do? 여러분들 이 상태에서 뭘 딱 찾냐? 이거요. 네피림 문화라. So from within this, what do you find and are in search of? It's the Nephilim culture. 이거를 계속 찾아 누려. You continue to be in search of this and you continue to enjoy it. 예, 요거를 봐. And you see this 요거를 들어. and you hear it, 그죠? right? 이거를 여러분들이 불러. And you speak of this and you sing it. 그죠? 자, 이러니 어떻게 돼요? So then what happens? 이제 여기서 또 이제 요거는 이제 완전히 여러분들이 이거는 이미 세팅이 돼 있고 And so these have already been set in place for you. 요 세 가지 운명과 이거는 세팅이 돼 있고 These three fates and these other, your thoughts in your mind and everything else have been set in you. 이거 이제 진행이요. But now this is taking place. 뭐가 진행되고 있습니까? What is taking place currently? 이게 계속 각인되는 거예요. So this is continuously imprinted within you, 그죠? right? 창세기 3장, 6장, 11장요. It's Genesis chapter 3, 6, and 11. 하나님 없는 건요. Without having God, 하나님 없는 것만 계속 각인되고 있는 거예요. you continue to have the things of not having God imprinted in you. 이게 사도행전 13장, 16장, 19장이 계속 뿌리 내리고 있는 겁니다. And so Acts chapter 13, 16, and 19 are continuously rooted down in you, 뭐죠? right? 사탄의 건요. And what are they? It's the things of Satan. 흑암의 건요. It's the things of darkness 어두움의 건요. and the things of the world. 계속 내 속에 뿌리 내리고 있는 거예요. And that is why continuously they're laying their roots down. 이래가지고 여러분들이 6가지 체질이 딱 만들어지는 거예요. And from here, 6 natures are made. 뭔 말입니까? What does it mean? 세상의 것이 나한테 딱 체질이 돼 있어. And so the things of the world are made as my nature and set as my nature. 자, 이러니 어떻게 되겠어요? So then what happens? 당연한 결과죠. This is the rightful result. 내 삶은 무기력해. My life is lethargic, 그죠? right? 여러분들 학업은 무능해. And my academics are within powerlessness, 그죠? right? 여러분들 현장에서는요. 전혀 응답 못 받아. And in your field, you receive no answers. 자, 요 상태에서 6일간 여러분들이 뭐하냐? And so from in this state, what do you do for the next 6 days? (6일) 동안 종살이 하는 거. For 6 days, you run slave errands. 뭐에 종이 돼요? And what are you a slave to? 창세기 6장 1절. It's Genesis chapter 6, verse 1. 6일 동안 세상에 종이 되어 살아가는 거. For 6 days of the week, you live as a slave and servant to the world. 창세기 6장 2절. And so it's Genesis chapter 6, verse 2.
불신자 살리는 게 아니라 불신자의 종살이 하면서 사는 거요. All of you aren't saving the unbelievers, but all of you are running the slave errands to unbelievers. 창세기 6장 3절. And Genesis 6 verse 3. 네. 눈에 안 보이는 거는 전부 실패시키고요. 눈에 보이는 것에 종살이 하는 거요. You fail everything that is unseen and spiritual and to your eyes, and you have success and you follow everything after that is carnal and 창세기 physical. 6장 4절. And Genesis 6 verse 4. 그래서 사탄의 종살이 하는 겁니다. And that is why you run the slave errands of Satan, 하나님 자녀임에도 불구하고. even though you are a child of God. 창세기 6장 5절. And Genesis 6 verse 5. 그래서 죄의 종로로 타는 거예요. And that is why you run the slave errands and you become enslaved to sin. 자, 이걸 보고 뭐라 그래요? And so looking at this, what do we call it? 네피림 시스템. This is the Nephilim system. 제가 보기에 여러분들이 99.9%가 이렇게 살아. And the way I see it, 99.9% of you are living in this manner. 그래서 부탁입니다. And so that is why I make this request. 여러분들이 요 네피림 시스템 속에 있으면 여러분들 다 무너져요. And so if you're within this Nephilim system, everything in you will be broken down. 병 들어가요. You'll become diseased. 그래서 여러분들 반드시 렘넌트 때 만들어내야 된다니까. And so that is why during your remnant years, you must absolutely make this. 찾아내야 돼요. You must discover 뭘요? it. What is it? 복음 시스템요. It's the gospel system. 왜죠? Why is that? 자, 지금 네피림 운동을 일으키는 사람들이 누굽니까? So right now in this world, who are the figures who are doing the Nephilim movement? 맹상서밋들이에요. It's the summits of transcendental meditation. 이 사람들이 전 세계를 다 장악하고 있다니까. They've conquered the entire world. 그럼 우린 뭐 해야 돼요? And what must we do then? 전 세계 살리려면 어떻게 해야 돼요? In order to save the entire world, what must we do? 묵상 서밋으로 세워야 돼. I must raise myself as the summit of meditation. 그래서 복음 시스템 필요한 거예요. And that is why we are in need of the gospel system. 그죠? Right? 명상은 뭡니까? And what is transcendental meditation? 나에게 집중하는 거예요. It is focusing on me and concentrating on me. 묵상은 뭡니까? But what is holy 나에게 meditation? 집중하는 게 아닙니다. It's not concentrating on myself, 하나님께 집중하는 거예요. but it's concentrating upon God. 그죠? Right? 자, 나에게 집중하는 이 명상의 도구를 이 사람들은 뭘로 잡아요? And so the weapon of focusing on themselves through transcendental meditation, what do they hold on to? 뭘 도구로 해서 묵상해요? What do they hold on to as their weapon and meditate upon? 명상해요? And what do they have transcendental meditation upon? 어떠한 이미지를 떠올려서 거기에 집중하는 거예요. They think of an image and they continue to concentrate upon that one, the image. 그럼 우리는 뭘 도구로 해서 묵상해요? Then what must we utilize as our weapon for holy meditation? 하나님의 복음의 말씀입니다. It is the gospel word of God. 여러분들 이게 진짜 중요해요. And so this is truly important. 반드시 나를 묵상서밋으로 세우는 복음 시스템 찾아내야 돼요. Absolutely, you must discover the gospel system to raise yourselves as the summit of holy meditation. 자, 이렇게 되면 어떻게 돼요? So then what takes place after this? 이래서 이 사람들은 뭘 원합니까? And so what do these people want? 이래가지고 여러분들 비우는 거예요. And that is why they empty themselves. 자기를 비워. They empty themselves out. 생각과 마음을 비워. They empty out their thoughts and their hearts. 여러분들 어떻게 되겠죠? Then what will happen? 이 사람들 이게 얼마나 무서운 짓인지 몰라. All of that, they are unaware of how tremendously frightening this is. 마태복음 12장 43절 45절. So it's Matthew chapter 12, verse 43 through 45. 7배로 사단이 들어오는 거 몰라. And so they're unaware that demons come in 7 times more. 자꾸 비우는 거예요. And they continue to empty themselves out. 묵상은요. But what is holy meditation? 비우는 게 아닙니다. It's not emptying out. 나를 하나님으로 채우는 거예요. It is filling myself through God. 내 생각, 내 마음, 내 의식, 내 잠재의식, 내 영혼, 내 삶에 하나님의 말씀을 가득 채우는 거예요. Within my thoughts, my heart, my consciousness, my inner consciousness, and my life, I'm filling myself with the Word of God and with God only. 복음으로 나를 가득 채우는 거예요. And you're filling yourselves completely with the gospel. 성삼위 하나님의 영으로 나를 가득 채우는 거예요. You're completely filling yourselves with the spirit and the soul of the triune God. 다르죠? And so it's different. 오늘 또 꼭 답을 얻어야 합니다. And so all of you must earn your answer 자, 이래가지고 이 사람들 뭐예요? and come to your answer. So what do these people do? 이 사람들의 목표입니다. This is their goal. 에베소서 2장 2절. Ephesians chapter 2, verse 2. 예. 공중 근세 잡은 자로 충만한 거예요. They're truly filled with the power of the ruler of the kingdom of air. 왜요? Why? 그래서 세상을 장악하는 거예요. And so through that, they're able to conquer the world. 우리의
목표는 뭡니까? But what is our goal? 묵상은 뭐가 목표예요? What is the goal of holy meditation? 악령이 싸움도 안 되는 성령으로 충만한 거. It is having the filling of the Holy Spirit that even evil spirits cannot fight against. 렘드 지도자도 기억해야 돼요. So remnant leaders, you must keep in mind. 악령과 성령은 싸움되지 않습니다. The evil spirits and the Holy Spirit do not need a battle. 여러분들이 반드시 나를 묵상서면서로 세우는 복음 시스템 가져야 된다. And so absolutely all of you must possess the gospel system of raising yourselves as a summit of holy meditation. 자, 그러면 어떤 결론이 나와요? So then what conclusion comes from this? 이 사람들은 결국 이 사람의 종점이 어디예요? So in the end, where do these people, where is their end point? 마지막 종착지가 어디예요? Where is their end point? 어마어마한 영적 문제로 무너지는 거예요. So through tremendous spiritual problems, they're all broken down. 묵상 서밋의 마지막 종착점은 어디예요? But what is the last goal and end point for the Holy Meditation Summit? 흑암을 무너뜨리고 세계를 정복하는 거예요. It is breaking down all darkness and conquering the world. 그러니까 여러분들 이거 조금 해보시라고요. And so all of you just try this a little. 그래서 부탁입니다. And so that is why I make this request. 부탁할게요. I'll make this request. 매일 나의 방주를 만드세요. And so every day build your ark. 자, 노아는 누구랑 만들었어요? And so who did Noah build this ark with? 어디서 만들었어요? Where did he build it? 방주를 Where did he build this ark? 언제까지 만들었어요? And until when did he build this ark? 여러분들 이 답을 딱 찾아야 돼요. And so all of you must discover these answers. 누구랑 만들었어요? Who did he build the ark with? 노아 혼자입니다. It was by himself. 그래서 부탁해요. And so that is why I make this request. 홀로 집중 찾아주세요. And so discover your concentration alone. 어디서 집중해서요? And so where did he concentrate upon? 어디서 방주 만들었어요? Where did he build his ark? 산입니다. In the mountains. 예. 이 말은 여러분들 무슨 말이에요? So what does this mean? 반드시 찾아내세요. So absolutely you must discover it. 깊은 집중. It's deep concentration, 그죠? right? 자, 어느 정도 방주 만들었습니까? And so to what extent did he build this ark? 120년을 만들었어요. He made this ark and built it for 120 years. 그래서 여러분들이 찾으셔야 된다니까요. And so all of you must discover it. 뭐요? What is it? 지속 집중 찾으세요. All of you must discover your continuous concentration. 지속할 수 있는 집중 찾아내야 돼. Discover the concentration that you can have continuation with. 이거 안 찾아내고 여러분들 나가면 여러분들 이거 없다. 이거 반드시 오래 됩니다. And so if all of you don't have this and you go out into the world, then absolutely you'll become like this within the Nephilim system. 미션입니다. And so this is your mission. 결론입니다. It's the conclusion portion. 자, 여러분들이 이걸 하게 되면 어떻게 되죠? And so what happens when all of you do this? 매일 내가 복음의 시스템을 구축하고 And so every day you're building and reconstructing your gospel system. 그 속에서 복음에 집중하고 And within that you're concentrating upon the gospel. 복음으로 힘을 얻고 And you're strengthened by that gospel. 복음으로 답을 얻고 And you receive your answers from the gospel. 복음으로 감사하고 And from the gospel you receive things and have 복음으로 thanksgiving. 행복하고 And you're happy through the gospel. 복음으로 내가 감격하고 And with the gospel you have deep emotion. 예. 복음에 그래서 조금씩 내가 각인 뿌리 체질 내려가면 어떻게 돼요? And that is why little by little when you have your image and natures within the gospel, what takes place for you? 여러분들 개인은 변화됩니다. And so then you'll have individual transformation take place. 너를 위하여 그랬잖아요. It says for you 14절이죠. in verse 14. 자, 두 번째 어떤 응답이 와요? So then secondly, what answer will come to you? 여러분들 가문은 변화됩니다. Your family line will be transformed. 여러분들이 18절요. And so it's verse 18. 그죠? It's that transformation. 여러분들 읽어보세요. 18절에 뭐라고 이야기했습니까? And so in verse 18, what does it say? 너는 내 아들들과 내 아내와 내 며느리들과 함께 그 방주로 들어가고 It says, but I'll establish my covenant with you, and you will enter the ark, you and your sons, and your wife and your sons' wives with you. 후대 바뀝니다. And so your posterity will have that 여러분 transformation. 여기 쓰임 받습니다. And all of you will be used in this way. 18절에 나오죠. And it comes out in verse 18. 네 번째입니다. And now it's the fourth. 전 여러분들이 뭡니까? 세계를 변화시켜. And so all of you will change and transform the entire world. 20절요. And so it's verse 20. 요 결론이 여러분들한테 딱 인생의 결론 됩니다. And so this conclusion will become your life conclusion. 각인, 불의, 체질 매일 전쟁하세요.
So every day have the battle of your imprints, fruits, and nature. 여러분 응답받는 하나님 축복을 기도합니다. I truly pray that all of you have the blessings of God to receive this as your answer. 기도하겠습니다. Let us pray. 살아계신 하나님 감사합니다. Dear living God, we give you thanks. 이 복음을 은혜로 주시니 감사합니다. We thank you for giving us this word as our grace. 하나님 자녀 삼아 주시니 감사합니다. We thank you for forming us and making us your children. 복음이 유일한 답임을 알고 그 복음을 붙잡고 집중하게 하여 주시니 감사합니다. We thank you for allowing us to know that the gospel is everything and to be able to have the grace to concentrate upon this gospel. 모든 우리 RLS 가족들과 전 세계에 흩어져 있는 주의 백성들을 축복하여 주옵소서. May you bless the entire family of RLS and all of your people scattered around the world. 이 복음에 나를 집중시키는 나만의 홀로 집중 시스템이 구축되게 하여 주옵소서. Allow our personal system to be raised and to be constructed so that we're able to have this concentration towards you. 이 집중 시스템이 지속되게 하여 주옵소서. Allow this concentration system to be continued. 그래서 우리를 통하여 이 땅에 방주 운동이 일어나게 하여 And 주옵소서. so through us, may you allow the ark movement to arise in this world. 모든 네피림의 재앙은 무너져 내리게 하여 주옵소서. Allow all the disasters of the Nephilim to be broken down. 특별히 이곳에 앉아 있는 렘넌트 지도자들 한 사람 한 사람을 축복하여 주옵소서. Especially may you bless each one of the remnant leaders who are sitting here today. 네피림을 막는 묵상 서밋으로 한 사람 한 사람을 세워 주옵소서. May you raise each person as holy meditation summits to overcome the Nephilim summits. 반드시 하나님의 말씀을 성취하실 주님을 찬양하며 살아계신 주 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. We give you praise for absolutely fulfilling this word, and in Jesus Christ's name we pray. 아멘. Amen.